Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia. Salam daripada 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia. Penggambaran hari ini dibuat di 3M Auto Workshop Tuaran. Ya, 3M Auto Workshop Tuaran. Di mana hari ini kita ada satu perkongsian, itu Iswara. Iswara kah, injin Wira kah, asal MMC dia punya wiring hampir sama. Yaitu kenapa benda boleh normal, kita kasih direct. Benda ini saya sudah ada buat konten. Cuma konten saya itu lebih pada technical wiring saja. Dan keburukannya saya rasa saya kurang bahas lebih dalam. So hari ini kebetulan ada satu kereta, ya, di mana kereta Iswara ini kita on kunci kipas terus jalan. Menyebabkan customer terpaksa tambah lagi relay dan selalu mengalami masalah battery weak. Ya, jadi dia kena double relay. Relay starter sudah ada. Dia kena letak lagi relay starter itu tadi. Dia double lah. Oke, sekarang kita akan hold dulu sekejap. Oke, jadi masalah kereta ini kita buat penggambaran. Kita nak bagi tahu benda boleh ikut normal. Kenapa kita mau directnya. Cuma penggambaran yang first dulu 3 tahun yang lalu, ya, kameramen. 3 tahun yang lalu kita lebih detail untuk dia punya diagram dan cara pemasangan. Tapi hari ini kita akan gabung lagi antara 5 keburukan yang direct fan dengan cara pemasangan sekali lagi, sebab kebetulan ada customer baru nih. So masalah dia kereta sekarang, bila kita on kipas, bila on kunci, kameramen sini, bila kita on, kipas jalan terus. Kita tengok on kipas, oke, kita on, oke, kipas jalan. Nah, nampak jalan, sedangkan enjin tengah sejuk. Betul, kameramen sini tengok, enjin tengah sejuk sekarang, nampak? Sejuk, enjin tengah sejuk, tapi minyak tidak ada. Oke. Jadi sekarang ini kita mau bahas apa keburukan, 5 keburukan orang yang direct fan. Dan bagaimana wiringnya. Jadi sekarang ini di hadapan kita ini ada wiring dia. Secara asas, wiring fan motor untuk kereta Iswara, Wira MMC. Jangan Wira Video, Wira Video tidak sama. Sebab dia melalui ECU. Yang ini tidak pakai, dia pakai ECU. Tapi fan motor dia menggunakan fan switch saja ataupun fan sensor. So di hadapan kita ini ada diagram ringkas. Untuk wiring diagram fan motor Wira ataupun Iswara. Wira untuk MMC saja, ya. Wira Video lain. Wira Video dia guna ECP sensor. MMC dia guna fan sensor. Oke, baik. Sekarang di hadapan kita ini simple saja. Coba kameramen ke sini. Ini diagram dia. Oke, pertama kita tengok. Kita tengok, kita hold dulu, cari dulu. Oke, jadi di hadapan kita ini adalah diagram ringkas untuk fan motor jenis Iswara ataupun karburator, Wira karburator dan juga Wira MMC. Wiringnya hampir sama. Oke, sekarang ini bateri. Dari kunci, kita relay fan motor. Dia masuk 85 positif daripada kunci. 30 direct. Memori, tidak ikut kunci. Di sini ada fuse. Ini ada fuse. Ya. 86 daripada fan sensor radiator. Fan sensor radiator itu duduk di bawah. Yang ini kereta dia kasih direct, kau tengok wire dia. Coba kameramen ke bawah, saya kasih tunjuk. Dia kasih putus. Coba kameramen fokus bawah. Coba di bawah, kasih flash dia. Nampak nih wire nih? Nih. Nih dia potong. Macam mana dia kasih direct nih? Wire dia potong. Oke, jadi sekarang ini oke, kita akan tengok. Alright. Fan sensor radiator dia pergi potong 2. Ini dia pergi potong. Menyebabkan kereta ini hidup terus. Dia ambil wire nih. Fan sensor, kita tengok 85. Bila panas, barulah sensor itu sambung negatif. Oke, sekarang isunya ini dia potong. Ini orang asal dia pergi potong. Dia pergi potong dua-dua. Menyebabkan yang wire yang ini, yang pergi isi ini, dia ambil wire yang ini, dia bawa pergi. Ini yang dia looping sekarang. Oke. Coba kameramen sini sekarang, kita tengok. Wire yang ini, kalau kita tengok nih, ini wire nih, ini wire dia. Ini adalah positif dari kunci. Yang warna hijau kuning, ini adalah positif. Ini, tengok nih, 87 nih adalah hijau kuning. Hijau kuning HK. Ini, hijau kuning positif. Itu oke. Yang inilah. Ini sekarang nih. Hijau kuning ataupun biru di sinilah.
Yang negatif direct grounding ini. Hitam nih, hitam. Ini direct grounding fan motor punya. Hitam. Ini warna hitam. Oke. Jadi apa yang terjadi? Kenapa dia boleh jadi direct? Sebab fan sensor yang dia potong tadi itu dia ambilnya yang pergi 86 negatif itu dia bawa pergi sini. Dia sambung sini. So yang inilah. Nih. Nampak wire yang hijau nih? Wire yang hijau hitam nih. Ini adalah pergi relay kaki 86 hijau hitam. Oke, hijau hitam. Sekarang kita tengok di sini warna hijau hitam. Hijau hitam. Yang inilah. Hijau hitam nih. Hijau hitam. Ini hijau. Mana sudah pen satu itu? Hijau apa? Oh ini. Hijau hitam. Oke, sekarang ini tidak. Oke. Ini hijau hitam. Hijau hitam. Ya ini hijau kuning, betul. Ini adalah positif merah. Sekarang ini adalah negatif. Masalahnya hijau hitam nih dia bawanya ambil wire yang ini, dia looping terus hitam yang direct grounding. So apa jadi? Relay ini sentiasa on. Dia akan menghasilkan medan magnet bila ada positif dia sambung dengan ini. Dia sambung 830 ini memori. Ini ada fuse lah. Sambung dia akan hidupkan fan 24 jam. Soalan dia sekarang. Coba kameramen sini tengok. Alright, ini sekarang adalah pergi 86 negatif tadi pergi relay tadi. So relaynya di sini. Kita tengok relaynya. Relay fan motor. Yang ini ya, relay dia. Nih. Kalau kita perasan dia ada 4 kaki. Kamu perasan nggak 4 kaki nih? Oke, yang warna kuning-kuning nih betul-betul itu 30 dengan 87. Yang warna bukan kuning tembaga ini adalah signal 85 dan 86. Kamera nampak tak perbezaan color dalam kamera? Kuning dengan silver. Betul, yang silver adalah signal 85 atau 86. Satu lagi 87 atau 30 memori. So, baik, sekarang kita pasang balik kameramen tengok, kasih lurus itu kamera, jangan kasih bengkok-bengkok. Kasih cantik dia fokus dia. Oke, tengok. Kameramen kasih bagus. Gitu. Oke, kita pasang relaynya. So, relaynya jenis begini. Kita tengok kesalahan dia. Oke, sekarang ini kita tengok, kita sudah kasih lepas Nih, kita kasih lepas, jadi asalnya dia begini. Asal orang ini dia kasih direct begini. Dia asal beginilah, dia direct. Apa kelemahan dia? Nah, tengok kipas jalan tengok kipas jalan kipas jalan, betul? So, kita cabut nih, so dia akan mati. Nih, nampak kameramen tengok tangan saya. Kameramen dari sebelah sini. Supaya nampak kipas serentak dengan wire di ini. Ini nampak nih. Wire nih, kalau saya touch ini kipas hidup. Nampak? Kasih jauh sedikit supaya nampak nih jawabannya. Nampak? Oke. Saya lepas, dia mati. Saya sambung, dia hidup. Saya lepas, dia mati. So, kita tengok daripada test pen ini, test pen ajaib ini, kita boleh tahu mana positif, mana negatif. Yang ini adalah negatif direct grounding. Ini direct grounding. Nampak hijau? Kalau hijau mananya negatif. Kalau merah namanya positif. Oke. Yang kipas nih, yang ini adalah positif nih. Kalau kita nampak dia positif. Ya, ini positif. Betul kah tidak? Oke, kita cocok sini pun boleh. Kita cocok kasih tajam dia. Oke, kasih on kunci dulu. On sudah kunci? Oh, sudah on. Oke, tengok warna sini. Dia sekarang keluar hijau, betul? Dia keluar hijau. Oke, saya sambung, tengok tangan saya sambung nih. Dia akan jadi merah nih. Nampak? Dia akan jadi merah. Itu positif 87 tuh. Nah, ini nampak? Dia akan bertukar merah. Jadi hijau ini bukan sebab dia nih. Dia lawan arus. Bila kita ini letak, dia akan jadi 87. Positif, nampak merah. Kameramen kasih hilang flashnya supaya nampak merahnya. Oke, nampak? Nampak merah? Nampak merah? Kipas hidup betul? Tengok kipas itu hidup. Apa? Ini diagram dia kasih direct. Apa keburukan dia direct? Oke, bila dia kasih direct ini, dia kasih direct yang signal ini, yang dari sensor ini sepatutnya, yang dia potong tadi, dia kasih touching dengan negative grounding ini, akan menyebabkan kipas 24 jam akan berpusing. Walaupun kita tahu dia pakai relay. So, 5 keburukan dia direct kipas. Yang pertama sekali adalah fan motor cepat rosak.
Oke, kenapa fan motor cepat rusak? Fan motor ni kameramen tengok tak cantik tulisan, minta maaf lah Mira. Fan motor cepat rusak. Kenapa? Dalam fan motor ni dia ada karbon. Benda yang berpusing dia ada karbon ni. Coba kameramen tengok sini. Dalam ni dia ada karbon. Jadi kalau dia berjalan 24 jam, enjin pun tidak pandai berhenti, dia berjalan tak pandai rehat. Karbon dalam ni cepat rosak, cepat habis. Karbon ni dia paling besar pun, paling tinggi pun setengah inci. 24 jam dia running terus. Kereta ni akan habis karbon. Itu yang pertama, keburukan yang direct kipas. Motor cepat habis karbon. Itu yang pertama. Yang kedua, kereta kuat makan minyak. Apa kaitannya kuat makan minyak? Baik. Sekarang sini kameramen tengok. Ketika kipas sejuk ini, kita direct begini. Kita direct, kita kasih lepas untuk mengelakkan week. Kita perasan nggak dengan morning start? Kameramen dekat sini. Ini adalah morning start. Ini namanya morning start. Dia akan tekan di rest pada waktu pagi, dia tekan begini. Dia tekan begini kalau pagi. Sebab sejuk enjin kan. Sebab ini barang ini sensitif, dia macam termostat. Bila sejuk, dia pandai memanjang, pandai memendek. Bila dia panas, dia akan memanjang. Dia akan tekan di rest begini. Nampak ni, dia memanjang ni, nampak ni sharp ni. Dia di dalam ni adalah morning start. Ini ada air masuk. Kamu perasan tengok. Ini air masuk, air keluar. Tak kisahlah mana keluar mana. Pokoknya ada dua-dua air. Okey, kita tengok sini. Okey, ada air masuk dan ada air keluar. Jadi dia ada spring di sini. Nampak nih? Kameramen fokus di sini. Dia pandai memanjang nih. Siapa? Seorang akan cakap, apa kaitannya dengan minyak, bang? Jika dia memanjang, okey? Okey, ini namanya dalam ni dia ada macam termostat dalam. Dia memanjang nih, nampak? Dia tekan ini akan tekan nih. Kameramen dekat sikit. Ini nampak. Ini bersambung dengan ini. So pada waktu pagi, benda ini dia akan tekan 24 jam. Dia akan tekan begini bila dia sejuk. Nah, nampak dia begini. Jadi lambatlah itu RPM turun. Bila dia panas baru dia turun. Kan ini dia begini. Contoh kalau pagi dia gini. Kan? Ini tanduk ni dia akan tolak. Ini pun termostatnya macam rosak sudah ni. Ini tanduk dia akan tolak ini rest. Bila ini memanjang, ini akan ke depan. Ini tanduk dia ini akan ke depan, dia akan tolak ini rest. Jadi morning start akan tolak, bila panas baru dia turun. Masalah sekarang, bila mau panas itu enjin, kalau kipas sentiasa jalan. Jadi kipas sentiasa jalan, air sentiasa sejuk. Bila air itu sentiasa sejuk, ini lambat akan memendek. Kan dia sejuk, akan dia memanjang. Dia akan tolak ini tanduk menuju ke sini rest nih. Sebab itu kalau kita pagi-pagi start, dia 1200. Bila dia panas, walaupun dia tidak ada isu, dia gunakan morning start. Morning start itu dibuat macam mekanisme termostat. Ini di dalam nih. Dia pakai air ini, kau nampak ni air masuk, air keluar nih. Dia memanjang macam pistol. Pistol ni menekan rest. Rest ni menekan ini, semua tanduk-tanduk ni apa nih. Dia akan tekan nih. Jadi bila rest sentiasa naik panjang selama 5 menit, minyak cepat membazir. Sebab dia lambat turun pergi 1000. Gara-gara ini piston sentiasa menekan. Sebab gara-gara kipas jalan 24 jam. Bila kipas jalan 24 jam, enjin tengah sejuk, ini akan jadi sejuk. Dia akan sifatnya lambat turun. Bila lambat turun, minyak sentiasa tinggi, 1200 memanjang. Mungkin 5 menit baru dia turun. Sebab lambat panas gara-gara kipas direct. Jadi bila RPM tinggi, apa yang akan menyebabkan dia RPM tinggi? Sebab termostat, monistat itu lambat menurun. Itu keburukan dia, itu minyak kuat makan pada waktu pagi. Pasal orang pagi-pagi mungkin 30 second dia turun sudah sebab ada kipas nak jalan. Sebab ialah enjin sejuk. Sekarang enjin sejuk, kipas jalan. Macam orang tengah sejuk, kena tiup lagi angin. Orang sudah kena sejuk, kena tiup lagi angin. Tak? Jadi lambat. Sistem termostat, monistat turun dia punya piston. Dia punya pistol itu turun. Baik, itu yang kedua. Sebab itu mana-mana kereta yang buang termostat, yang pasang kipas direct, pasti dia kuat makan minyak, terutama pada waktu pagi. Lambat dia turun pergi 1000. 1200 lambat dia turun. Orang lain yang normal, sekejap saja, mungkin 30 second turun sudah dia. Kau punya itu mungkin 3 menit, 2 menit, 5 menit, tengoklah. Kalau termostat oke lah. Oke, itu yang kedua. Keburukan yang ketiga, mengganggu sistem starter. Oke, baik. Sistem starter akan terganggu. Kira-kira susah mau start. Kenapa? Masa kita crank, starter nih, coba kameramen dekat sini. Starter nih sangat penting. Nih. Nampak kameramen sini? Kita fokus dia nih. Starter nih, ini dulu nih, enggak tahu nampak gak? Ke starter nih selalu weak, selalu lemah. Sebab itulah owner ini dia pergi letak lagi nih. Dia pergi letak lagi relay starter. Coba kameramen dari sana. Ini relay starter nih. Sedangkan relay starternya ada di dalam lagi. Ada satu lagi di dalam. Ini relay starter dia buat sendiri. Kenapa? Alasannya konon dia susah mau crank. Susah kita mau crank. Ini wire dia nih.
Ini wire tambahan starter, terpaksa ownernya tambah lagi starter. Sebab kenapa? Bila kipas jalan, tenaga bateri akan berpecah dua. Satu pergi kipas, satu pergi starter. Sedangkan kita tahu starter ini adalah high ampere. Sepatutnya kipas tidak boleh jalan. Dia akan mengganggu ini starter. Sebab itulah ownernya pergi letak lagi nih. Dia pergi letak lagi relay. Sedangkan relay starternya ada di dalam. Sekejap hold dulu. Oke, jadi sekarang dia akan mengganggu sistem starter. Maksudnya dia kena pasang starter relay lain lagi. Nampak nih? Dia kena pasang nih. Ini yang asal nih. Ini starter yang asal yang ini. Dia punya wire yang ini. Saya punya apa? Relay starter yang asal yang ini. Kalau kita nampak yang ini asal dia. Nampak kameramen? Ini asal dia. Ini pergi starter nih. Ini asal dia tapi dia bikin relay tambahan. Sebab starter tidak boleh angkat kalau tidak relay. So, sekarang dia akan mengganggu sistem relay. Sebab kenapa kipas jalan 24 jam? Jadi berbagi dua current tuh. Jadi kereta akan jadi weak. Dan bateri cepat weak. Kenapa dia cepat weak? Nih, yang keempat, bateri cepat weak. Coba tuh, kenapa dia cepat weak? Kau bayangkan sekarang. Ketika kita on, kita kasih direct macam asal. Coba kameramen, kita direct. Oke, on kunci di dalam. Oke. Alright, ketika kita on begini, apa akan jadi dengan sistem bateri? Dia akan menurun dengan sendirinya. Coba off dulu sekejap, aku weak bateri, baru kita start. Hold. Oke, kita tengok Sekarang bacaan bateri 11 atau 12 tidak stabil lah. Kita tengok kita sekejap kita cucuk dulu sini supaya kita mau sambung itu starter. Oke, inilah. Kita stand di sini. Ini sebelum kita direct kipas kita tengok 11 poin. Sekejap. Jadi, walaupun ada letak grounding, oke. Ini bacaan dia 12.11 watt. Kipas tidak direct ini saya cabut. Coba kameramen. Ya. Saya cabut. Oke, kalau saya direct begini, berapa yang akan menurun di sana? Macam mana starter itu mau hidup? Bateri akan cepat weak. Oke, saya direct Pak. Dia menurun berapa? Tengok, lama-lama dia menurun. 11. Dia menurun. Saya lepas, dia naik. Saya turun, dia naik. Memanglah dia menurun, tapi isunya sekarang, tenaga ini diperlukan untuk hidupkan starter. Tapi kipas sudah jalan, tengok kameramen. Kipas jalan. Bila kipas jalan, voltage yang tadi yang 12 tuh, dia ambil tuh kipas. Jadi mana mungkin starter tuh boleh start. Starter nih, dia boleh start jika 11 voltage ke atas. Itu time battery oke. Bayangkan kalau kau bercakap-cakap sambil merokok, hidup ini kipas. Menurun, nampak? Saya lepas. Naik. Saya tambah. Sedangkan starter perlukan voltage tinggi untuk pusing starter. Macam mana dia mau pusing itu flywheel kalau dia sendiri sudah weak bateri dia? Ini bateri punya power diambil. Nampak kipas jalan terus. Time kipas jalan nih, kau pergi start, kereta akan bunyi sebabkan bateri weak. Tapi bateri tidak weak sebab sebenarnya charging belum masuk. Sebab kan engine baru mau running. Jadi dia akan merasakan sistem bateri cepat weak. Tidak sempat dia charging, sudah kena ambil oleh fan motor. So, 5 keburukan dia. Itu yang pertama. Yang kedua, relay cepat rusak ataupun wiring cepat panas. Kenapa kereta ini cepat panas wiringnya? Sebab dia medium ampere nih. Cepat panas, geng. Dia akan jadi panas nih. Sebab dia sentiasa jalan 24 jam. Tidak pandai berehat. Kalau kereta original, dia ikut suhu. Kalau engine panas, dia jalan, dia sempat berehat. Ampere di sini akan jadi panas. Jadi bila dia panas, dia akan kasih cair ataupun dia cepat rosakkan relay punya kaki, tapak tuh. Atau relay itu sendiri. Dia akan rosakkan tuh relay, fan motor itu sendiri. Relay dalam tuh, cepat rosak. Relay fan motor. Jadi kesimpulannya ada 5 sebab, ada 5 keburukan orang direct fan. 5 keburukan direct fan. Dan ini diagram ini kita ada sudah di video 1 tuh. Tajuknya adalah benda boleh normal, fan motor boleh normal, kenapa mau direct? Itu saya sudah ada bahas, tapi saya tidak bahas tentang 5 keburukan dia. Jadi keburukan yang pertama, fan motor cepat habis sebab karbon. Keburukan yang kedua, kereta kuat makan minyak sebab termostat, morning start lambat turun gara-gara sejuk. Yang ketiga, dia mengganggu sistem starter sebab current bagi 2. Bateri cepat rusak sebab current alternator belum charging tapi kipas sudah jalan, jadi bateri cepat weak. Bateri ini dia dapat charging daripada alternator. Masalahnya engine belum hidup, kipas sudah ambil itu current, jadi bateri cepat weak. Dan seterusnya wiring cepat panas sebab starter fan motor bergerak 24 jam, tidak ada rehat. So, dia akan menyebabkan fan relay cepat panas dan boleh tapak dia cepat hangus ataupun wire akan panas.
So inilah 5 keburukan dia. Kuat makan minyak, satu hal lagi lah. Sebab dia akan tekan itu morning start tadi, penerangan awal video tadi itu. So itu saja perkongsian hari ini. Jika konten seperti ini menarik, ya jangan lupa subscribe, like, ataupun komen. Komen yang positif lah. Dan share. Oke, itu saja. Thank you. Assalamualaikum. Bye-bye.